имам Шамилил рагӀаби руго, ахиралда Гъуниб магӀарда жинца абурал, кутакаласан кӀвар бугел, 25 соналдаса хадув живго хутӀараб маха цо хасаб дагьаб къукъагун Гъуниб магӀарда, нуца халабе, росдал гӀадамалги данде къан, гьединго имамасда цадахъ рукӀарал чи гиххалабун, гьеб буго 300-ялда хадув чи, имамасда цадахъ вукӀарав чи 100 чи гӀадинасев чи тӀукӀав вукӀичӀо, вичӀулев гури? ТӀукӀав вукӀичӀо. Гье, жинца абурал рагӀаби ккола: إخوان, вацал рукӀанила жинда ккаралха, حسبتم دروعا, жиндел жив цӀунила къулдаби абун ккун букӀарал. فكانوها, гьел гьедин рукӀанила, فكانوها. ولكن للأعداء تشبه بذيل. Щай жинда гӀемерисел доба рахъалдаги рукӀун жиндихъе переговоралъ рачӀулел рихьидал. وخلتم سهام سائبات, жиндел ккун рукӀанила битӀун речӀчӀулеб чӀурин абун. فكانوها, гьедин гьел чӀураллъун жал рукӀанила, ولكن في فؤادي, жиндир рекӀеда речӀчӀулел. Кинха букӀинаро 25 соналдаса хадув, бищунго жинда аскӀор рагӀи чӀарал абулел чи, жинде данде бищун захӀматаб къоялъ рачӀараб заманаялъ. وقالوا, гъоз абунила: قد ضعفت منا قلوب, жодор ракӀал загӀиплъанин, فقد صدقوا, битӀараб бугил гьез абулеб жо, ولكن من ودادي, жив вукъиялдасан загӀиплъанил гьезул ракӀал. Гурищха? Дов Николаясул гӀарцудехун бугеб рукьи цӀикӀкӀун, وتحبون المال حبا جما абухъе, нужее дуниял кутакаб букьиялъ букьилин абун. Дов Николаясул чинал цӀараздехун жодор рукьи цӀикӀкӀун, авалалда имаматалъул къуватги гучги бугеб махалъ анирехун ругониги, имамасул медалазул къуватги лъугӀидал, щулеб гъаниматги дагьлъараб заманиялъ, рес букӀуларо доб къасд мурад бугев чи цогидаб рахъалда доб загьирлъарама дувехун инчӀого. Жакъа къуялъги батӀалъи гьечӀеб, дир гӀумру цо ункъуйлъе вахарав гьечӀониги, гӀемер чи вуго мадрасаби сабаблъун хъущтӀарав, масжидал сабаблъун хъущтӀарав, жеги-жуги духовный управление сабаблъун гӀамал хисун хъущтӀарав. Нилъеда бихьана Палестиналъул вопрос сабаблъун гӀемерав чи загьирлъан. ЦӀаларавги, цӀаличӀевги, муридги, мурид гуревги, букьани оборонительный жигьалъе гъолда тӀад, букьани وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة, къуват хӀадуризегӀан чӀел цӀар лъе дуца гъола, щиб бугониги халкъалде аде, гӀаммаб халкъалде аде балагь бачунгутӀи бу, гъозда хӀехьезе кӀолареб, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. БичӀчӀулев гури? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ нуца халабе 90-абилел санабаз 2000-щин годах цере ругел гӀадамал, хасго устарзаби, гӀакълу дагьал рукӀарал анани, цинги цо бичӀчӀи дагьал рукӀарал анани, щибдай унго гьаб Дагъистаналъул лъугьинал? Щибдай лъугьина? Гьел чиясул дальновидность букӀизе ккола, хасго цӀаларав чияс. ГӀелму цӀаларав гӀабдал чанги вуго, мухъал цӀали гурони тӀокӀаб жоялде бетӀер хӀалтӀуларев. БичӀчӀулев гури? Гьединал гӀадамаз гӀемер обществоги бу фитнаялде кьалде тӀамураб, кьалде тӀамураб. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги нилъее, сверухълъиялъ гуккарал, цӀаруца гуккарал, гӀарцуца гуккарал, ва дерелъараб цоги-цоги жоялъ гуккарал гъол ракӀаризеги ракӀарула цӀар бугема.